Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. Am akken twalam, les supporters n terbaɛt n la JSK, ass-agi yella unejmaɛ, la direction n Yazid Yarican akked Azwaw Ǧaɛfar Ayt Mulud, bɣan ad zzenzen tarbaɛt n la JSK, imi les actionnaires-agi n lḥif aytmaten qeblen akken ad zzenzen les actions-nsen i terbaɛt n Mobilis, mais mačči d wagi i d apṛublem n terbaɛt n la JSK aytmaten, imi imdanen-agi mačči d lxir i bɣan i terbaɛt n la JSK, ay kun zeɛma d lxir i bɣan, tili ur qqimen ara mi d ass-agi ara sserwaten di terbaɛt-nneɣ, u d nutni ara tt-yawin ar deuxième division, ma d agella kemmlen ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK. Am akken twalam, ass-agi yella-d unejmaɛ, mi ay atmaten, kullec d lfesti, kullec d lxerṭi, anda même pas ccrika-agi n Mobilis ur sɛin ara même pas ass-agi win ad ten-id-iprizuntin deg unejmaɛ-agi. Safi dir ay atmaten, ḥaca mi sxerwiḍen kan aytmaten, ulac akk ṣṣeḥ di la direction am tagi, kulci yebna f lektib, kulci yebna f lexdeɛ. Ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna mi ifuk unejmaɛ n wass-agi. C'est pour cela qu'il a enregistré les actions. شغل كاين تحايل. واليوم je conteste، أنا بلغت les domaines، بلغت le CSA، أنا un conflit، بلغت حتى موبيليس بلغته. اليوم لازم la JSK نديروها sur des bonnes bases. لازم نعاودو نقيمو les actions تاع le terrain هذاك. Le terrain هذاك ماشي كي تكون موبيليس، كي تكون موبيليس، ça veut dire موبيليس شركة وطنية تجي ترمي دراما، تخلص 69 ولا 70 مليار le CSA باش اليوم le terrain il vaut pas، ما كاش، parce que le terrain الوقت هذاك قال لك باش يتبنى باك le siège social et les annexes. كيفاش اليوم les domaines ما تدخلوش؟ هذا هو تبديد المال العام. لازم اليوم le président تاع la République لازم يتدخل، يتدخل. Il y a un grand problème في la JSK، un problème d'hommes. نولو la gestion تاع la direction اللي جاو من قبلي، c'est la catastrophique. انا j'ai insisté, je les ai invités à démissionner plus. اليوم j'ai fait une pression sur eux باش يديميسيونيو، ما حبوش يديميسيونيو. قال لك dans 10 jours يجينا موبيليس، dans 10 jours موبيليس il va leur recruter des grands joueurs comme d'habitude. Le problème تاع la JSK il n'est pas réglé. فهمت؟ Il n'est pas réglé. وتبقى هكا. انا je suis contre، je suis contre حاجه اللي ما تبناش على الصح. فهمت؟ والحمد لله دات des actions en justice. Le temps, je sais que ça va prendre un peu de temps, mais le temps كيما toujours يعطي لي الحق. Parce que نهار جاو هاد la direction قلت رايحين نوصلوها وين وصلت دوك la JSK. Je dénonce cette direction, le mal de cette direction. Parce que هادو ما حبوش l'intérêt de la JSK. اليوم la JSK راهي في يد تاع les incompétents. Sur tous les domaines, sur le plan financier, sur le plan juridique, sur le plan administratif, c'est la catastrophe totale. ونتحداو. قال لك، قالوا لك درنا l'audit، يخرجوا لكم l'audit باش الناس تعرف. لازم الناس، le public تاع la JSK لازم يعرف الحقيقة. يتخباو غير مور الاخر، l'audit chaque fois. دوك موبيليس، موبيليس هذه تجيبها هكا، عندها les juristes تاعها، عندها une administration، عملت لهم ضحبوا كاع les, c'est des demandeurs d'emploi. Ils veulent pas régler le problème تاع la JSK. Le problème تاع la JSK, c'est le club amateur, c'est le terrain. Monsieur Mellal, vous avez rejeté le bilan 2021. Ouais, je l'ai rejeté. Mais jusqu'à septembre 2021, vous étiez, jusqu'à septembre 2021, vous étiez à la tête de ce club. Et justement, je l'ai rejeté, là, je l'ai rejeté. اليوم في ال bilan مخصوصين دراهم. حنايا Tigi aytmaten ur s-nsell ara, yebɛed ṣṣut-is. Wissen l'enregistrement-agi, la vidéo-agi, cwiya kan. As-iqqaren ur ttuɣaleɣ ara ṭṭfeɣ tarbaɛt n la JSK, imi wigi yeqqar ad qqimen, yeqqar ad ruḥen. Annect-agi d-yenna. Voilà, aytmaten, twalam les déclarations-agi n Crif Mellal tineggura-agi ur s-teslim ara, mi netta yenna-d imdanen-agi yeqqar ad ruḥen, ɣas ur d-uɣaleɣ ara nekkini, ad d-ruḥen wiyiḍ, pourvu kan aytmaten ur yettɣama ara Yazid Yarican à la tête n terbaɛt n la JSK. Ya, ma akken twalam, mi netta yenna-d diɣenna akken imdanen-agi ugin ad ruḥen, ugin ad ǧǧen tarbaɛt n la JSK, d nutni ara ikemmlen, d nutni ara yettkellixen ɣef les supporters ass-agi. Tikwal d ccarika n Mobilis, tikwal d lmerkaṭu, tikwal kul yiwwas d tamacahut ara d-iffɣen. Voilà, tagi la direction n Yazid Yaric, ay atmaten, am akka twalam. Agi, nniɣ-awen déjà, ma ulac-iten axir, xaṭer les actions ur d-nettak ara, ur d-nettɛawan ara tarbaɛt n la JSK, ur ten-neḥwaǧ ara. D acu kan, ay atmaten, ilaq ad ilin lecɣal ṣfan, ay atmaten, ad ilin lecɣal ṣfan, imi nutni lecɣal-nsen ur ṣfin ara. Ma tebɣa ccarika-agi n Mobilis, ay atmaten, ad d-truḥ ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK, ilaq ad tt-ṭṭfen, amek i ken-qqaren, s lecɣal ṣfan. Mi ass-agi ad nettwali tarbaɛt n la JSK, ad nettwali la direction-agi, la lbilan, ay atmaten, i xedmen ulac. Ma xedmen ṣṣeḥ lbilan-agi, ak-qqaren xedmen-t, iṣeḥḥa, qeblen-asen lbilan-nsen, le commissaire aux comptes, ḥaca mi sxerruḍen kan, ay atmaten. Lbilan, sken-tt-id, ma d agla txemmem tatwayin imferǧen tarbaɛt n la JSK, ad amnen d ṣṣeḥ. Mi annect-agi ulac-it, ay atmaten, bugar-asen kan, aṭas n txeṭwaẓ i xeddmen, aṭas n tikerkas i xeddmen. Nutni, ay atmaten, sɛan amrar-nsen ɣezzif, sɛan timusniwin, sɛan kullec. Mi ad d-yas wass, imdanen-agi ad ɣlin, ur ttagadet ara, ad d-yas wass, la JSK ad tuɣal s imawlan-is. Nɛawed la direction-agi, ay atmaten, ḥaca askiddeb ɣef les supporters, anda teẓram akken qqaren-awen-d, awen-d-nawi imyuraren ifazen di lmerkaṭu-agi, axaṭer la licence, ay atmaten, n yimyuraren ad d-awin, la tlata kan, mazal ur sen-d-fkin ara, neɣ ad sen-d-qeblen akken ad d-awin rebɛa neɣ xemsa les joueurs. Anda awen-d-nnan, awen-d-nawi setta neɣ xemsa, déjà nutni ḍeyqen iḥarra-agi akked Lmenṣuri, am akken twalam. Ad rnun i wiyiḍ, ṣafi waḥed xemsa les joueurs neɣ setta ad sen-serrḥen. Imyuraren-agi ilaq ad ten-xellṣen, akkagi, ay atmaten. Plus diɣen, ma sɛan les licences n xemsa les joueurs, ilaq ad d-awin xemsa les joueurs. Nnan-awen-d les grands joueurs awen-d-awin. Asazen-d-kken idrimen, ay atmaten, déjà bac ad xellṣen imyuraren-agi libérés akka. Xaṭer ma iruḥ Sanogo, ad iruḥ Ben Saḥa, ad iruḥ wayeḍ wayeḍ, ad awin idrimen-nsen, ay atmaten, ur teqqar ara ur ttxelliṣen ara, xaṭer ma ur ten-txellṣeḍ ara, ur k-ttsemmiḥen ara, ur k-ttɛemmiden ara ad txedmeḍ, neɣ ad d-tawiḍ di lmerkaṭu-yagi, tagi d tamezwarut. Les joueurs yettayasen ccektan, ad ten-txellṣeḍ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ay atmaten, imyuraren-agi meqqren, acḥal k-ilaqen tedrimt déjà, yeqqen-ak minimum, balak 50 armi d 60 melyar bac ad d-tawiḍ les grands joueurs, u ad tesselḥuḍ tarbaɛt n la JSK arma tfuk la saison. Déjà idrimen-agi bac ad tkemmleḍ kan la saison, u ad txellṣeḍ imyuraren, ad txellṣeḍ akkagi. Anda ara d-tawiḍ akk tadrimt-agi? Mi ken-ttkellixen s les grands joueurs, ad ken-ttkellixen s leḥwayeǧ am tigi, nutni bɣan kan ad qqimen, ay atmaten, bɣan ad kemmlen akkagi, iɛǧeb-iten lḥal, iɛǧeb-iten lḥal akkagi. Akkagi, ay atmaten, ara ikemmel lfilm-agi n Yazid Yarican akked Ǧaɛfar Ayt Mulud akk d Azwaw. Akka ara ikemmel lfilm di terbaɛt n la JSK, aqbayli jamais ad yaf iman-is. Jamais tarbaɛt n la JSK ad taf ixef-is, ay atmaten, madam llan wigi. Jamais l'équipe-nneɣ ad taf, ad twali iṭij, ay atmaten. Madam imdanen-agi d nutni i ileḥḥun, d nutni i yesselḥawen tarbaɛt n la JSK. Imdanen-agi aṭas i yellan deffir-sen, ay atmaten, ur bɣan ara lxir i terbaɛt-nneɣ, ur bɣin ara ayen lɛali i la JSK, ay atmaten. Mi kunwi tettwalim kan ayen yellan kan sufella, tettwalim kan Mobilis, tettwalim kan idrimen, tettwalim kan les grands joueurs, mi ay atmaten, ar daxel, ya ddin, a ddin uqabac. Ar daxel, ar daxel l'équipe, ay kun ad tkecmeḍ, wellah ar tɣerqeḍ. Uḥeqq Rebbi ad tɣerqeḍ. Ayen akka i iḍerrun di terbaɛt-nneɣ. Xaṭer, vraiment, nettwali kan sufella, nettwali kan ayen yellan kan sufella. Iniɣem nettwali sufella kan yecbeḥ, mi daxel balak yerka. Akka i tuɣal terbaɛt n la JSK. Xas akken yella unejmaɛ-agi, aytmaten, qqaren-d la JSK c'est bon, dayen tenza, a sidi, ulac. Mi aṭas n lɣaci, aytmaten, i d-iffɣen ass-agi contre la direction-agi. Balak ad twalim akk les vidéos-nsen après, aṭas n leḥwayeǧ ara d-iffɣen. Parce que anejmaɛ-agi si mi ifuk, c'est normal, kra n leḥwayeǧ kan ad bdunt ad teffɣent, armi ad taweḍ les vidéos, ad d-taweḍ kulci, aytmaten. Axaṭer mazal si mi kan ifuk unejmaɛ, am akka i wen-d-nniɣ, ad twalim aṭas n leḥwayeǧ, aytmaten. Ferǧet, ad teḍsem cwiya f la direction-agi. ɣef leḥwayeǧ i xeddmen akkagi. Nniɣ-awen-d nutni sɛan la force aytmaten, sɛan timusniwin ǧehden, anda ur bɣan ara akk ad kitin la JSK, ur bɣan ara ad ǧǧin l'équipe-nneɣ aytmaten, ur bɣin ara ad serrḥen i la JSK kan akka. Vraiment, nezmer ad d-nini akken tarbaɛt-nneɣ attan di lḥala tuɛer mliḥ mliḥ. Xaṭer ay kan ruḥen, nesɛa lweqt akken ad nprépari l'équipe, nesɛa lweqt akken ad nuɣal di retour-agi aytmaten, mais ma s yimdanen-agi, jamais. Aql-i-awen-t-id. Ma akken twalam ay atmaten, la chaîne Ḥayat déjà xemmen-d akumini anda d-nnan akken la direction n terbaɛt n la JSK, f uqerruy-nsen diɣen Racid Azwaw, ad xemmen anejmaɛ, qsed i wass-agi n ttlata, akk ccarika-agi n Mobilis, akken ad msefhamen ad aɣen les actions di terbaɛt n la JSK, anda d-teffeɣ ccarika-agi n Mobilis, terra-d i la chaîne-agi n Ḥayat anda teskaddeb lexbar-agi ay atmaten. Ma ass-agi, anejmaɛ-agi ulac wi d-iprizuntin ccarika-agi n Mobilis deg unejmaɛ-agi, ṣafi, ma kayen walu ay atmaten, ḥaca sxerbubec. D aya. Kulci ad iɛeddi ay atmaten. Kulci ad iɛeddi, kulci d lfani. Aya, win ixedmen lḥaǧa lɛali ara iɣelten ay atmaten. Ma d wigi, nkulef-asen Rebbi, u xlaṣ. Neǧǧa-ten i Rebbi, am akken qqaren. D Rebbi ara d-yawin lḥeqq. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, inchallah, thellat deg iman-nwen.